Januari. Rajko Jovčevski. Januari, Belobrat, Snežec poslal v selo, v grad. Puštil sanke, brzi skiji i vetrišta, luti zmiji. Segde pruža, redka gletka, za januari, čista petka. Snegulki, Dimitar Alački. Snegulkите koga pađat, mnogo mi se dopađat. Leptat na site strane, kako mali beli padobrani. Se držat cvrsto za raka i pađat od neboto taka. Kako snežen pokriv na zemjata se naplastuvat. Pađat od mnogo visoko, no ne se povreduvat. Zimsko utro. Momčeto. Enea pticata, ta što dojde včera, stutkana je od stut i vo mene gleda sama. Mnogo li je tažna, mamo? Majkata. Eve, ova je zaneja, zemi, nahranija sine, taka i tvoja taga i tagata na pticata će mine.